Tini khe tok bukur, tok bukur sokgrana tabuk. Sulengkha. Khlaima muna sumuni same bini. Sang thok sino khulma naidi. Tok bukur rok hwnkhe songkhe no thok. Thok kom khai phano se. Thok no khorok tema. Tikhlai mankha. Phung kaham jotono. Hwnkhe iko mui masing oro 60 takani, 300 gram. Hwnkhe mono tabuk mosideng khwlainai ordek, hwnkhe tei ordek awandur khwlainai. Songnai ta, kisa kisa khe songnai. Mosideng ordek, awandur ordek, kisa kisa nang thanglak da. Hwnkhe tabuk mono rugwi rwgwlana. Tha borchuk rukmani thaske mungkha, hokur bwswk se wng tongsu. Hokur phaikha ta camera o. Thaske munsuka kotor kotor. Mo phekogwi se ma risu, phekogwi rikha aswk kotor. Aswk thaske mono ko. Eke se kago dukung dukung gai. Phupu swnamna hinwi machine o guri naharkha tha borchukno, hinkhe tabuk khe boksai rigwnana ta horo. Hinkhe yak rwui mani hai khe mang koli tongna nango loriui phupu swnam khe o phupu ni guru rok chamani hai khe swnamwi chana chana hino mama hinkhe swnamwi ma tongkha tei yak rwui sugo koli mang tongna nango khamna kiriui. Hinkhe eko swnam paikha, hinkhe hai phano borok khaikhe twi milik khailiya ta, hinkhe hinkhe riri khaiko mui masing mosideng, mui masing awanduru tei tok bukur mo bai tabuk phupu chalainani.